Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag ka nagasat nga aldaw kada kayo amin, patpat ganmi adumdumngag. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Sapay ko tadi kay mauma adumdumngag kadagiti sumarsarunupay nga drama tayo. Agan-annad kayo kumaakanayon sa dinuman a lugar ti ayanyo. Nang runa ita kat kastoy ti panawan, kanayon ti panagtudo na. Makablaawan man pa'y da Sir John Villanueva dita Doha, Qatar, ni Ma'am Emma Cardenas dita Hong Kong, Lady M's, GL's Recipes, ni Ma'am Pardo Lota, ni Sir Yurboy Aldrin, kastamatan ka ni Ma'am Sewing Tips Mamshi, makablaawan mat ni OFW Vlogmix, WLD dita Abu Dhabi, kastamatan ka ni Ma'am Aida Garcia. Pagyamanak unay kakabsating kay panagdangdangag kan panagkom-comment dito'y channel tayo. Ti surat ngayon tayo kan biyagita ket nagapu ka ni pagayam tayo nga Novi. Manipod probinsya ti Aritao, Nueva Vizcaya nga iti agdama ket adda ijay Hong Kong. Kastoy man ti surat ni Novi. Dear Miss F, ubingak paylaeng ket pagayat kon ti dumdumngeg kadagiti drama iti radyo. Isu nga maragsakan ak unay, gaputa addamoten dagiti programa yo apakangagan kadagiti drama dito YouTube. Kas kadagiti imununan a nagsurat, kayat kumat nga ibinglay to'y padas ko apatsek apakaadawan iti adal ken mangted liwliwa kadagiti padak a dumdumngeg. Taon 2015 idinatay ti amami. Nakiasawa met ni manang ko ket nagnaeddan ijay Manila, ta ijay ti ayan ti trabaho da nga agasawa. Da kamila ang ngarod kaninanang tinagbati ijay probinsya. Kalpasan ti panagturpos ko iti kolehiyo, ininot aking mapsot ti inami, agingga nga inpulang na ti biag na. Gaputag may maysa akon, inayaban ni manang ko ijay Manila. Rugyak nga rudan ti ag salaysay. Naimas gay magluto ni Novia. Agpaiso manong Victor? Wen, kunak lang aron din. Kas makinam eh. Aging kay takat mga anak pa lang. Hindi kagda nag Victor. Manipod ita, kanayon mon amaramanan ti luto ni Novi. Ngamin, dituyon nga agnaad ti kabsat ko. Ay kahit nasayat nga rin ano kasta bakit. Okay lang kanyak na ita. Agyamanak manong Victor. Awan rumbang nga pagyamanam, Novi. Kabsat na kati asawa. Iso rumbang lang at tulungan ta ka. Husto ti ko na ni manong mo a Victor, Novi. Kaya may sa makakadkadak ka di tinapintas nga ipag ko. Manong Victor, adda ka matgaya mo. Wen, kumusta tinapintas nga ipag ko? Okay, aklaan manong. Daytoy, madama ti linis ko.
Iso pa yung aramiden ni Manang Flor inton sumangpot. Sana bale, tainton maminsan pa'y matlabigat ti sirak ko itinagaplayak ng opisina. Saan kalagaya man napintas? Nagagat ka pa'y. Gapoy tinayta, ada pa sa lubong ko kan ka. Ato yo. Wow! Chocolates! Wen, Alam Manong, nginginaan dagiti ang chocolates okay lang kanyak dayta, Novi. Adamat kwartak. Thank you, Manong Victor. Novi, Manong, talo at chocolate dayta. Kahit nasa wen, kwa. Tikat ko sa wen, inaramin ko talo tapno adakanem. Saan lang mamitlo, no di kahit maminado adaras. anyamat nan. Ada naman ti Rabi. Namjakmet lang maalan titurog ko. Uray jak kayat ang panunutan. Sumrak matlatay ti panunot ko ni Manong Victor. Mapayakas to Jak maawatan ti marikrik na. Nakatataarmat namin ni Manong Victor. Nakalalailo kanya. Ay, agayatak ka din kan kuana. Saan arumbang daytoy amarikrik na? Ngamin, asawa ti kabsat ko ni Manong Victor. Anya ti makagapo. Pwede ka makasurot iti dinner tayo, Novi. Mabiit mo't lang dadya, Wan nga, Rod. Di mo kunaan, asukunin na ka man ang tibayaw mo. Kasta nga Rod, Renz, Oliver. Apay nga min aya ka na yung nakaasukunan tibayaw mo. Ha? Wan nga, Rod, Saan ka matan nga, Obing? Tapno sukunan na ka, Ay na, da kayo mat. Siyempre, madanagan dala ang kanyak. Amuda nga min, ajak pa'y kabisado da ito a lugar. Iso apas pasukon nak ni Manang ko, kin ni Manong Victor. Oy, girl! Oh, Di ka gungunget, Wan? apay? Sana ron ba ngagbalin kayo as super close? Iti bayaw mo. Taapay mat. Amangan no may sakada kayo ti ma-fall. Wano, amangan no agpada kayo kiti ma-fall in love. Iti may sakin may sa. Pudno ti kinanaw ni Renz, Novi. Tao kayo lang. Mabalin na masulisog. Nangrunakan ka, tababae ka. Iso arumbang ti dubli a panaganad. Correct! Iso a girl. Dumistansya ka, tanong sa papay. Nasaysaya at pa'y, ni Oliver, ti pa kay labam. Saan ka di, Oliver? At least, baro ni Oliver. Awan sabit na. Ni ngay manong mo a Victor. Asawa a mismo, ti kabsat mo. Novi, Manong Victor. nala daw sakit iti dismissal yun, Ay, kwa Manong. Naimasan mi nga minti nag-iistorya kadagiti office mate ko. Kasta? Wan Manong, pasensya kan no nabayagan ka naguray. Ayun nga iti kotsem. Ada iti mahina building. Ijaya ka nagpark. Okay. Umay kan. Mapantay iti ayan ti kotse. Manong Victor, di nagsalabayan. Ha? Ang mga noda makakita ka data. Kat anya pa iti ibaganda. Nang runa dagiti office mate ko. Asawa na kapay mat nga ruti kapsat ko. Kwa. Siyempre, bumalasi ta kami. Iso, Kabailak ti bumalasiw asisyak, Manong. Saan akon nga ubing? Iso adin akon sa labayan. Wano di mon igaman ti imak, Manong Victor. Day tati parikot ko ita, Renz. Ay na, dahil tanti bagbagakan ka, girl. Adan feelings mo iti bayaw mo. Kaya pati ti bayaw mo, adamit.
Kayat ko nga rod aliklikan. Ay, hala. Kasano? Kat may samat abalay ti pagnanaidan mi. Ay, napumanaw kan sakbay amala daw ti amin. Agbiro kay ti sabali pag naadam. Anya nga iti baga kinimanang ko. Ang mga numakadlaw ti kapsat ko. Diyak kayat amasaktan tirik na na. Ay, nagpanunot ka iti good reason mo, agel. No di mo kaya't amadadal ti masakbayam. Kastamot ten ti relasyon yung agkabsat. Agpanunot kan. Ay ketun anakan, day talagayam. Agyaman unay, Auntie Lourdes. Nasaya at may tapno adantun kadwak dito'y balay. Naliday ngamin ti agmay siya kaanakan. Una, Auntie. Adda akton amang kadkadwa kada kayo. Saan kayun tun nga agliday? Uwain kaanakan. Adam ngaminan iji abroad dagiti kakasinsin mo. Jak kayat ti mapan ijay takaslak nakakulong. Jak makaaliwak siya'y. Saan akas dito'y Pilipinas nga maaramid ko ti amin akay kayat ko. Ay, una, Auntie. Adayo anaragragsak dito'y Pilipinas. Uwain iso nga maragsakan ak unay no dito'y kan agnaad nubay kaanakan. Wow, nagadumutin dagiti amakan. Bakit? Apay ada kwasyon? Kasla pa dispidida kanu ni Novi. Ah. Dispedida. Apay agabrod ka, Novi? Ay kwa, saan manong? Ijayak ngaminan ayan da Auntie Lourdes nga agnaad. Kinasarito Apay. na kamin idi ni Auntie Lourdes. Ah. Nga ijaya kun nga agnaad. Tapno adda kadkadwa na iji balayda. Adda ngaminan iji abroad dagiti anak na. Nasingpat da nga ikit mi, Victor. Kan maysa, nasaysaya at matlaang no ijayan nga agnaad ni Novi. Ngamin, walking distance laang ijay ti opisina na. Iso a pinalubos akon. Ano kasta, saan nakagaya mo na makadwa nito balay? Aywan gayam, adda inaramid ko a dessert tayo. Mabiit laang tala akwan. Novi, mabalin ka di nga lahat ti cellphone number mo. Tapno uray awan ka dito balay. Kahit makapag-inistoryatan tulat ta pa ba ni ti cellphone. Kwa manong, pasensya ka na. Nasaysaya at matlaang no ni manang flor ti ka inistoryam. Isu ti addaan karbangan iti oras mo. Gapu ta isukat nga rod ti asawam. Apayan bakit? Apay kasta tilangan. Nakarupangat ka man. Kasla na dagsan ti parekot mo. Sana may ladawan tarupam. Adakon, bakit? Uy. Apay anaaramid mo kanyak ti kastoy, Victor. Ah, Nagbalinak anapudnukan ka. Pinagserbian ka. agure ka man. Anya deta sasawam, ha? Anya deta dramam. Di kan makapaglibak, Victor. Nakita kayo itahi iti babaim. Imunag kayo iti may sa hotel. Idida mo ang nagbabae ka. Pinakawan ka. Tayong pagpagapuklay iti anak ta. Ita inulit mo manan. Awanan kay tibain. Flor, pakawanan ako, ma. Nabanog ako na mga awat kan ka. Nabanog ako, Victor! Nagsinagayaman ni manang mo, kanibayaw mo. Wan nga rod, Oliver. Maasyan ako na itikapsat ko. Naasyan mat ni Auntie Lourdes kinimanang Flora. Iso nga oray isoda nga agina. Kat agnanaad matan iji balay da Auntie. Kat, kasanong ti balay da bayaw mo? Paabangan ka no ni Manang. Iso pa'y apangalaan da iti gastusan da nga agina. Ibaglangin ta tinumpal mo ti balakad ni Renz kan ka. Kat naliklikan ti babaero abayaw mo. Wan nga rod, Oliver. Kat pagyamanak unay iti Diyos.
Gaputa inlisinak iti pakadaksak. Agyaman nakmatkan ka. Gaputa adda kalata kanayon amang palpalagip kanyak. Da kayo kin ni Renz. Diyak kamin kayo tamay sagmak ka. Amo mo ta napatag ka kanyak. Ay ayatan ka, Novi. Bay anak kumapay amang tiniting iti hustorik na. Diyak kayat ti basta ag desisyon latan. Narigat ngamin ti sumrak iti relasyon. Kayat ko ang panunutan ang naimbag. Iti kas na, awan to ti pagbabawyak iti udi na. Okay, awan ti parikot iti dayta. Maawatan ka. Si sasaganak nga aguray. Amo adinak to paayan. Kalpasan ti maysa atawan, nagkalaysa kami kani Oliver. Naragsak met ti binukal mi a pamilya, ket naaddaan kami iti dua nga anak. Ket ita, addaak ditoy Hong Kong a makitagtagget. Sumagmamanulaangan abulan ti orayan, ket malpasan ti kontratak. Miss F, kayat ko apadaanam ti may kadwa asurat ko, ta istorya akmet ti nagbalin apadas ko ditoy Hong Kong. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Novi. Ken ka pagayam, Novi. Dayawan ka unay itinagbalin a desisyon mo. Natanang kang agdis desisyon. Sika tay taong nga saan adarasudos. Kanayon mo a panunutan, noan niya ti ibunga dagiti aramidem a desisyon. Nasayaat unay ti inaramid mo a panangliklik iti bayaw mo. Naiyadayo ka iti pakaisagmakam, ket nagbalin a naragsak ti binukalyo a pamilya kani Oliver. Padaanak nga rod ti may kadwa a surat mo. Alakas tan pagayam Novi, ket pagyamanak unay, tiing ka panangibinglay iti kapadasam. Dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.